Buenas mis amigos, en esta ocasión les traigo este auricular de marca Lenovo. Como pueden ver, auricular inalámbrico marca Lenovo, el cual no se le escucha por un lado, por este lado, el lado del panel de comando. No se le escucha y bueno, vamos a tratar de repararlo. Por acá tenemos que verlo por este lado, por esta endija que ve por acá. Se ve, se nota claramente, por ahí que abrirlo con algo bien delgadito, lo ponemos por ahí y lo abrimos. Aquí pasamos al microscopio. Bien, mejor esta parte de acá. Cómo se nota que está partido el cable. Entonces vamos a reparar esta parte de acá. Como que la parte de tierra está dañada. Vamos a soldar este tarrito de cable y a ver qué solución. Bueno, se me acaba de prender el otro cable. Vamos a pegarlo. Como que estaba flojito, vamos a pegarlo. Ponte full y lo pegamos. Esta parte aquí lo pegamos. Quedó pegado. Aquí ya quedan soldándolo. Echarle un poquito más de como una silicona acá. Acá como para que me agarre un refuerzo. Ya una vez ensamblado, podemos ver, vamos a entenderlo, ahí se ve, está bien, no sé, no puede estar, pero eso no se absoluto, si podrán escuchar, vamos a ver. Fuimos acá. ¿Cómo se escucha? Entonces, ahí está arreglado
el micrófono quedó arreglado, absolutamente.